Atukanja lupandu kutate Kalunga shetu yambeke nesikwepe. Edhina lyanje ongaye Sister Ndapewa. Njiko yo channel ya The Aim Sister atukupandula totalo video wetu. Nena atutsikile nokahokololo ketu kombinga yokuteyagula omalyange go generational kesa. Ngasha atutsikile netumwelakalo malugodhi gopambepo natutsikileni nokugalikana tse tukongele Yesu Kristus anontima agushe momagalikano nomomaidhiliko. Subscribe ako channel yetu ngo usharinge na tutamekeni. Owala lapo meme, ondinekela isho ilina, ndekupandula sho walanda natse. Nandikupa plastika. No mwanje, wedako plastika. Omwalo goye kumwethele na milango ntano meme. Watambuloka kalata kanje. Angishi walanda natse, otekutegelela ugalukiche. Otekutambulako tate, landa natse kehe chimwe shiwala. Ondapandula meme, twanyanyuka chili chitu no stola ipo pepi na senpa ife. Tatushingi change lende tukalandini mako ni mailonga. Tate Kalunga nekuyambeke chili meme. Yes, nena talangi mali oinji, andipandula ndundu tate. Ethimbo ndiye ndikatalelepo ndundu tate, ngandie ndikaganje simaneke okembepo. Opo ndimonelago linji. Ilongo yali ngini nholike, otomonika nawa nena. Ilongo yali nawa nholike, nango wopala nino ndihole nzalo mwadhoe. Ondiholo kala ya unene, ondinekelo walanditha nawa nena. Tangi nholike. Otwalanditha lela nawa nena, talike kuchopo twapatulula ndo chili kadai ndategelela ishe endengi. Customer dhali odhinji, aantu ayeyamwika azimo, onde yapombo nkadho na akwathele nje mokulanditha. Osho chiwanawa lela, ndandidhiladhila ndikufaleko driving school opo uchuwe okushinga ukale twishingi mwene okuyako stola nokuzako. Shasha puka kala pene mpito dhimwe itandivulu okushinga ndikufaleko ilonga shasho oschedule yango ipya kivila. Tangi chinene hole yanje. Tangi unene mwanje embepo dekutpandula. No tate, embepo dhudhila njohole, odhihole nje chinene, onde andeto mayambelo ganje gokovula ngandi simanekithe embepo. Owaninga nawa mwanje, ngwakotoka, shashi embepo ihadhidha nana ndo. Nene tuchi nacha no mayambelo gawo gopetame, wale kukala ulimo mbili ngo injo enge shita yeku, ando ya pesimaneko. Sata ni hawa njo chinjike ngono wala pano kufuta mbega. Ondi chuviteko shono tate, ochinima chalandulako ocho shono kuchondalo kuninga unona paife, itovulu kukwathela nge. Byonini micho na konkulunu wetu, ashike na tango uno kufutonja byonini ni. Mala tango ndala we ukakambadele ngwe mene mangino tugalukira. Watate, andi ndikakambadhale nga emwene ule ovula, ngiyo ndanyengwa nga ndigalukire kungwe. Psalm 127, 3-5 Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. For as arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. 5 Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Never go to the devil for anything in this world. The devil is a liar and the father of lies. I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth that the Lord shall set us free from any generational altar built by our forefathers. John 8:44 You are of your father the devil, and the lusts of your father you will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar, and the father of it. Mwaliko ulinawa, ndamala kuchwaningo masiku wa ziarara. Ondinekelo wapumbo kuyako dokta ukamekingo shua kucho ulina. Na nholiko ndaningo masiku kandine nhondo ngaenda sike emosi. Andine nako dokta ndikatalwe. Aisho taikara nawa, tiye tukaliula lelo mhangina kutoka chinene. Congratulations Lucky, oihumba tulio emwethi hamano. Holiko hundano mbwana wayatike unanje nena, ondalo kuyuva ne hundu adishe, omakutika njoka pulake na mholike. Mholike nga andi uhumbata, ndokotoro kwa chikoleka, atuninga akulunhu paife, ndonde chinyanyukirwe. Nanga andanyanyukwa. Utapumbo kudengela memeko yaze kweye kotaune ya ekusiro chimu ya mushe no kababiki hakea. Atutumine tateko ye na mwanye kuikulia wako mwedi ngashi atuchiningi chito. Edhiladhilo ya na nholike. Andi athengele ngula setu yapo hundano mbwana. Otwathika peshuyo chitopolo chitiyali chokasiro kutokoka mu malingi go generation ya kesa.
otandi mutsa omukumo kutya inamu kala muna ombepo yokwiihola mwene ni inamu dhina Kalunga. Inamu ya keenganga ngano tiifala ukali ate mevi lya Satana lyanika oshiponga. Atshivulika ukali nomona iizemo yatsho tsheendelela iinima yafa yili nawa, ashike pethimbo watameka okudhiladhila okuya keenganga olyo ethimbo waya kokule na Kalunga, shaasho ohatshi tameke tango nomadhiladhilo. Notshikwawo, Kalunga okwetupa tuhogolole pokati komwenyo neso. Okwati hogolola omwenyo. Deuteronomy 30 katshona 15 sigo 20. Tshitseya, ngele ohovulika ku Kalunga nena oto yambekwa, ngele ihovulika ku Kalunga nena ongweye to thingwa. Etokolo lili momake goye ndele kuna okuponta ombedhi. Dhindhilika, uuna wayi kokule na tate Kalunga, omilema adhiya ndele tadhi kusikilile, onkalamwenyo yoye gwile miikasha yomutondi. Ashike omanga Yesu natango eli ta popile kwaantu koshipala sha tate, opuna inekelo natango yombepo ndjapuki okukushingila wiitedhulule. Yesu okuli potyelo takonkola mwegulule yemo ehololo 3 katshona 20. Manga ino kutha onkatu dhiladhila koluvalo lwoye talukeya. Ngaashi twetshimono kulakisha ayi konganga, ongo ompango alushe oluvalo halu thigulula uukwatya nonkalo yaakuluntu yawo, notaya kutha oshiholelwa kuwo. Nene eendjo dhaakuluntu yadho tadhi tulwa miilonga komaluvalo gawo okuza kogeneration nogeneration. Omalongo gapuko taga taambathana okuza kogeneration nogeneration omaluvalo gawo. Ano nduno otsho ngawo. Shika otsho ngawo tatshi etitha ethingo ligwile kuwo uule weengeneration dhomaluvalo gawo odhindji. Ondjo ya gumwe ya shanagula eemwenyo dhoyendji. Ashike onkundana ombwaanawa ondjoka kutya mokati koluvalo lwawo ngele omwazi gumwe atokola okuthikama nokulandula Jesus, tatindi okutula miilonga eendjo dhaakuluntu ye, tatindi okulandula omalongo gapuka gazi nale kaakuluntu ye, ndele tiitedhulula alandule Jesus Kristus, nena ethingo lyeenju itali gwile kuye. Shaashi omwenyo ngu gwayona otagu kana, nomwenyo ngu gwiitedhulula otagu hupithwa. Kehe gumwe ota pangulwa shiikolelela kiilonga ye, kayishi kiilonga yamukwawo. Onkene ano ngu tatameka okulonga uuyuuki, omathingo gaakuluntu ye itaga gwile kuye, shaashi ita longo sho aakuluntu ye yali haya longo. Nena omalyenge gogeneration keesa ogo otaga teka. Tshitshuwa kutya Omuwa Kalunga koye oye Kalunga omudhiginini, oha gwanithapo empangelano kunohenda naamboka yemuhole sigo omaluvalo gawo gegeneration yovi. Andi kuthigile ukaleshe membo liizikiela 18. Tangi sho mwatala, tegelelako koshitopolwa oshititatu shokasili haka noshitopolwa sha Xugunina.